Épisode 1. Zinzin et le géant de l'océan. Il était une fois, très loin dans l'espace, un petit alien nommé Zinzin. Zinzin vivait sur une planète brillante comme un diamant, une planète si pure et scintillante qu'on aurait dit qu'elle avait été polie par les rayons des étoiles elles-mêmes. Chaque nuit, le ciel y dansait en un spectacle de lumière colorée. Des comètes filaient à toute vitesse, laissant des traînées dorées, et les lunes, au nombre de 3, tournaient lentement au-dessus de l'horizon, éclairant les forêts de cristal et les lacs d'argent liquide. Zinzin adorait voyager dans sa soucoupe volante argentée, une petite merveille technologique qu'il avait construite lui-même avec l'aide de son robot Minifix. Sa soucoupe brillait comme un miroir et volait plus vite que la lumière. À bord, il y avait de tout. Un petit fauteuil moelleux, un tableau de bord avec des boutons colorés qui clignotaient, une radio intergalactique et un tiroir plein de bonbons cosmiques à la framboise. Chaque matin, Zinzin se réveillait en bâillant, en étirant ses petites antennes et disait joyeusement « Aujourd'hui, je pars à l'aventure ». Puis il montait à bord de son vaisseau, mettait son casque et hop, il décollait, laissant derrière lui un nuage d'étoiles multicolores. Mais un jour, alors qu'il traversait la galaxie des 1000 brumes, quelque chose d'étrange se produisit. Un gigantesque nuage de poussière cosmique, aussi épais qu'une soupe de lune, surgit devant lui. « Oh non !» s'écria Zinzin. Les voyants de sa soucoupe clignotèrent en rouge, le moteur toussa, puis boum, crac, psh. Une explosion douce secoua le vaisseau. Zin tenta de redresser la trajectoire, appuyant sur tous les boutons possibles. « Allez, courage, ma belle soucoupe !» chuchota-t-il. Mais rien à faire. La gravité d'une planète voisine l'attira, et sa soucoupe argentée se mit à descendre en tournoyant. À travers le hublot, il vit une sphère bleue magnifique, la Terre. Il n'avait jamais visité cette planète, mais ce n'était pas le moment d'y penser. Le vaisseau entra dans l'atmosphère en sifflant. Des flammes rouges dansaient sur la coque. Zinzin serra son harnais. Tiens bon, la descente fut terrible. Le vaisseau trembla, craqua, puis soudain, un grand plouf retentit. La soucoupe tomba droit dans l'océan. L'eau s'engouffra partout, les lumières s'éteignirent, et Zinzin poussa un cri. « Mon vaisseau! Mon beau vaisseau !» L'océan était immense, froid et agité. Les vagues ballottaient le petit alien dans tous les sens. Il nagea, ses petites jambes battant désespérément l'eau, son casque flottant de travers. Il lutta longtemps contre le courant avant de toucher le rivage. Épuisé, trempé, il s'effondra sur le sable doré d'une plage isolée. Zinzin s'assit dans le sable, ses grands yeux bleus remplis de larmes. « Comment vais-je rentrer chez moi maintenant ?» sanglota-t-il. Autour de lui, tout semblait étranger. Les oiseaux volaient au-dessus de lui en riant, les crabes dansaient près de ses pieds, et le vent jouait avec ses antennes.